Matou te ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoaga a Samoa le atunuu pele, na alafai mai fanuga lelei o lenei taeao fou, e le gata i Samoa nei o faapea foi i so o se tafa o le kelope o oo i ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lenei vaega o le Talofa Samoa e pei ona i ai le tatou faatalanoaga, aemaise o le tatou fefaasoaaiga ma le Faalapotopotoga o le Faatau o le Ola, e pei foi ona tatou galulue faapaaga i lenei vaitau, aemaise lava o le tau molimoli atuina o le feau taua, aemaise o le fesoasoani i nisi o mataupu o lo o oia ai lo tatou lotoifale, ma avea ma vega mafa e le gata i mafutaga i totonu o aiga, o nuu, faapea foi le talalelei. I lenei taeao, ia, fiafia e ofo alofa ma faatalofa atu i paaga totino, sui masani lava o le tatou Faalapotopotoga, susu mai ma tala mai a o tatou faasoa e pei ona i ai le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, Leala ma Tuaimau, ia, aemaise foi le sui o Tupulaga Talavou, malo lava le onosai. Malo foi le lagi soifua i lenei taeao i le alofa ma le agalelei i lau susuga i le faifeau, aemaise foi o le maimoa faafogafoga a le atunuu. Faatalofa atu foi i le tatou polokalame i lenei taeao, aemaise foi lena vaiaso sa i ai foi nai polokalame ma nai tuatuamuia sa feagai ai le Faalapotopotoga. Ia o le ala lea o le tatou tatou i ai foi i lena vaiaso, ia o lea foi ua tatou toe feiloai. Taua la o lenei aso i le tatou feiloaiga, ia e faatalofa atu ai i le tatou lagolago autu, le UNDP Spotlight Initiative i le fesoasoani malosi aua le tatou polokalame. Ia faatalofa atu foi i le Matagaluega o le Sulufaiga, e i ai latou sa matou galulue le la vaiaso, ia le taua ia o le faaooina o le feau lenei, o le taofia o sauaga, aemaise o le filifiliga a le tagata e ao ona fai, faia ma le auala tonu ma le sao. Ia pei o nai vaega ia o le tatou mafutaga i le la vaiaso ua tuanai, ia ae ofo alofa ma faatalofa atu i le alausu mai o le tatou atunuu i feau ma galuega, ia totonu foi o maota ma laoa i le tapuai mai o tama ma tina matutua, ia ma le loaloa o le tatou atunuu i ona tulaga faalupea. Malo saunoa, malo foi fetalai Leala, ia e fai ma sui o Faalapotopotoga. Ia o le mea taua o lea e matau atu, ia o lea lava e malosi lou siufofoga. O le mai, ia o lo o sologa lelei ma toafia malie, ia le fitaituga aemaise o tiute ma faiva ma le galuega fesoasoani e pei ona ofoina e le Faalapotopotoga. Ia lea foi ua faafeiloai aua le faafofogaaga ma le maimoaga o le tatou atunuu. Manatu, ia o le a tatou agai loa i le tatou faasoa, ia ona o le tatou taimi faatulagaina. O le tatou autu pei ona susu mai le faataua o le ola i lenei taeao e faapea, ia tupu le amiotonu, le amiotua. Ia tupu le amiotua, growing in godliness. Ia, o le tatou faasoa lena i lenei taeao, ae se i see muamua atu ai ia Temekisa. O le a se tatou mau, ia, ona tatou alu ai foi lea i le tatou faatuga o lenei taeao, ia, ma tatou talamea faasolo ai faamolemole Kisa. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. O se upu foi ua filifilia e lenei taeao tatou te tomanatu i ai, o lo o maua lea i le tusi a Peteru 2 Peteru a lona mataupu e muamua a lona fuaiupu e 5 lau faitauina e gata mai le 8. O le mea lava lea, ia outou matuā faamalosi ai lava, ina ia faaopoopoina le amio lelei i lo outou faatuatua. Ia faaopoopo foi le loto mamā i le iloa. Ma ia faaopoopo foi le loto mamā i le iloa, ma ia faaopoopo le onosai i le loto mamā. O le amio atua foi i le onosai. Ia faaopoopo foi le fealofani o le auuso i le amio atua. O le alofa foi i le fealofani o le auuso. Auā pe a maua e outou ia mea, ma ua faateleina, ona avea ai lea o outou ma e ua le paie, a o e fua mai le iloa lelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. For our English viewers, we read from 2 Peter chapter 1 verse 5 to 8. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance goodliness or godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Ia o le tatou mau tauave lena, ia aemaise foi o le tatou mafaufauga mai Afioga Paia a le Atua, atonu e fai ma tatou taiala. tatou autu, ia tupu le amio atua, growing in godliness. Ia, lea la se atu le ala, ia, se tatou faatuga foi, afai e te maua le matou pese lea la a lagi atu ma le faalapotopotoga, ia manaia foi ae pesepese mai ai, ia, toeaina ma le loomatua, e po o fai se iputi, ia, tatou pesepese faatasi, faigofie ai foi ona tatai o tatou mafaufau i le faasoa nei taeao, faamolemole le ala. Faamalosipe. Ia, o le faatiga lena o lenei taeao, autalaina faamalosi pea. O le upu moni lava ia Leala. Ia. Ia, e leitia foi a sao le upu foi lea, e mafai e le pese ona lauga. Ia. Tago sao lava le pese i lota loto. Ia, e pei foi o le taua lena o tatou fatuga. Ia, e mafai foi ona tatai ai mafaufauga i le tatou faasoa o lenei taeao. Ia tupu le amio atua. Ia, Natu, lafo atu loa le avanoa, Toaimau, pe silei ia le amatamea mai oe, a, lau Afioga e te amatamea mai ai le tatou faasoa, mai le faasoa o le Faalapotopotoga, ia, i le taua foi o le tatou taiala, aemaise, ia, o le tatou mau faitau ma le Tusi Paia e pei ona i ai lenei taeao, ia, tatou talatalanoa ai, tatou faasoa ma le atunuu, faamolemole. Ia, faafetai lava Elikana e tusa ai foi ma le avanoa ua mafai foi ona maua, o se avanoa matagofie foi ua mafai foi ona toe feiloai ma faafofoga foi le tatou atunuu i le faataunuuina o le tatou polokalame faaauau. Ia e le mafai lava ona faagaloina e le Matagaluega o le Faataua le Ola le taua o le ola ma le soifua o tatou tagata. E le gata i le taua o le tagata i le Atua ma lana silafaga, ia a o le taua foi o mea uma tatou te faia. E pei ona i ai le autu o lenei taeao ua faatulagaina i le tulaga lea o le amio atua, ona o le tilotilo foi ma le silasila i ai a le Matagaluega i lenei vaitaimi i le alu o faafitauli ma faigata o le olaga, ua matuai ua leai se, pei ua leai se a foi, se vaetaofi o faafitauli i lenei vaitaimi a Elekana, i le alualu ai pea ma tuputupulaia pea o faafitauli. O lea la ua uma ona iloiloina ma tilotilo i ai le galuega, ua le gata o le malosi o le sauaga mai totonu o tatou nuu, a o aiga, totonu foi o ekalesia. Ua le faailogaina e le faafitauli po o fea tonu le auala o le a oso mai ai. Ua le gata ina oso mai totonu o nuu, ua oso mai totonu o aiga, ae o lea foi ua oso mai totonu o faalapotopotoga po o ekalesia. Ona o le tilotilo lena i le vaai ai, o lea la ua aumai ai foi le pese lenei. Ona e i ai foi nisi o faafitauli tulai mai totonu o afioaga, ua aafia ai foi le soifua, ua aafia ai soifua o nai tupulaga ona o le tilotilo i faasalaga ma mea faapena, ua le gafatia e le tamaitiiti ona faia le faasalaga po o le tagata ua faiaiga le autalavou, a o lo o latou soliina Tulafono i totonu o afioaga. O lea foi la ua i ai foi soifua ua afaina mai ai ia vaega. Ae le gata foi i lea, aua pei o le mea sa vaai i ai o le aiga lava lea e afua mai ai le tele o faafitauli, a o lea ua tilotilo, o lo o i ai foi nisi o faafitauli ua afua mai totonu o afioaga. A o le manaia lena o le pese o lenei taeao, a ia faamalosi pea. E pei lava o le tala foi a se tasi toeaina, e tu manu ae le tu logologo. E le mafai e le faataua o le ola ona nofoai i le logologo atu pea o puialii o le tatou atunuu ina ia mafai ona ala maia, ala maia i faaiuga fai. E le gata o faaiuga fai i totonu o aiga, a o faaiuga fai i totonu o nuu. Toe tilotilo. Fai mai le tatou mau faitau o lenei taeao, ia matua faamalosi. E le gata o le faamalosi mai a le tatou mau faitau ina ia mafai ona tatou tilotilo i ai i galuega fai, ia faamalosi ina ia mafai ona tuu atu i ai le amio lelei. Faamalosi ina ia tuu atu i ai le faatuatua. Ia faamalosi ia faaopoopo atu i ai le iloa o le amio lelei. Ia faaopoopo atu i ai le iloa o le amio pulea. Ia faaopoopo atu i ai le onosai i le iloa lea o le amio pulea. Ia faaopoopo atu i ai le fealofani o le auuso ma le alofa o le isi uso i le isi uso, o le alofa o le isi tagata i le isi tagata, i le alofa o le tama i le tinā, tinā ma le tama i le fanau. Fai mai e tala le tusi, afai e atoa mea ia ma ua faateleina, e le toe avea i tatou i ni tagata paie. Lona uiga afai o tutupu pea faafitauli i totonu o nuu, afioaga, ekalesia ma aiga, lona uiga lea lava tatou te nofoai. O lo o tatou momoe pea, o lo o tatou inu fao pea. A ua manaomia i tatou ina ia mafai ona tatou ala maia. A le ia te i tatou vaega nei, ua taua foi tatou o tagata tauaso, ua tagata ua faasegosego, o tagata ua faagalogalo le mea e tatau ona fai. A tauaso i tatou i o tatou manatu ma lagona ma tauaso i tatou e talanoa ma faasoa mea e ao ona faia, ia o le a faapena foi ona oo faafitauli. A Elkana, o le vaiaso lea sa matou malaga atu ai i Salafai. E i ai nuu e tolu o Salafai o lea ua tofia o latou komiti o le faufautua. A, ua matua mautu lava komiti ia e tolu o afioaga nei e tolu, e aofia ai ia pulenuu, o i latou o faia upu o nuu, o sui o tamaitai, ia aemaise ai foi nai tina talavou, o lea ua aofia i totonu, e taitoavalu mai le, i le nuu komiti ia taitoatasi. Na faia la le training lea ina ia mafai ona fesoasoani atu ai i komiti ia taitasi o afioaga nei o Taga ma Asau ma Saleia. Sa faia la le training lea o le faufautua, a, le counselling, ina ia mafai ona maua le tomai e komiti nei o nuu taitasi ia e tolu, e latou te fesoasoani atu ai i o latou tagata, o aiga, o tupulaga, o ai lava o le a oo i ai faafitauli ua le gafatia ona tatali. O le komiti la lea o lea o le a galulue faatasi ma le Faataua o le Ola ma le Ombudsman. Tusa o le Ombudsman e ona le polokalame lea na matou auai atu ai. A, o le taua o le polokalame lea, o le aoaoina o le tomai lea i komiti o afioaga nei e tolu, ina ia mafai ona latou malamalama ai i faafitauli o le a latou vaai i totonu o afioaga, ma mafai ai e latou ona fofo faafitauli ia. A. Ina ia mafai ona maua e tagata uma le malamalamaaga i le taua o le ola, ina ia aua ne i i ai se mafaufau o se tagata foi lele a le lavā loa onosai le va o le tama ma le tina, mafaufau loa o le a faamutaina le soifua. Ina ia silafia e le tagata o le ola o le meaalofa paia lea mai le Atua. Ia pei o si au faasoa atu lena Elekana i lenei taeao e amata ai le tatou mataupu. Faafetai. Faafetai Toemau. Matagofie faasoa, aemaise o le tufa i lenei taeao. Leala? Ia. Ia, aumaia sou finagalo e faaopoopo i le saunoaga matagofie lea ua pau, faamolemole. Faafetai. Ia, o le tele lava lea o le vaega lea ua uma ona saunoa i ai Tuaimau i le taua. O le agaga foi lea o lenei faasoa o le taeao, ia o motugaafa lava, aemaise o le maimoa faafogafoga a le atunuu o lea e tapena mai feau ma galuega. O tama foi ma tina, ia, a o le taua o lenei mea o le faatupu o le amio lelei, tatou faaaogaina le faigofie ona malamalamaina i totonu o tatou aiga. Aua a faatupu le amio lelei, o le faatupuaia foi lea o le amio atua i totonu o tatou, o tatou aiga. E ala la lea i le tatou fealofani, o le alofa atu i le uso, ia o le, o le lagona foi e faamafanafana po o le faalaeiau, afai o le taeao lenei o lea e te tapena mai e faaletonu le taeao, taua ia o le faamalosiau o le isi uso i le isi uso. Taua foi le faamalosiau o le tama i le tina, faapea foi i le matua i le fanau. E taua ia o vaega ia. O lou faamalosiau ma lou faalaeiau i lau fanau, o le luitau tele foi lea mo i latou le aga atu i galuega ma feau aemaise foi o le feagai o nai fanau i aoaoga. O le taua foi la lea o lo latou ola e faamalosiau ia i latou, e faatupu ai foi i totonu i o latou loto le amio pulea. Aemaise o le onosai i le taimi e finau ai i faigata ma faafitauli o le olaga. Leaga e taua ia o le mea lea sa, lea sa saunoa i ai Tuaimau i le vaiaso ua tuanai. O aoaoga ia ina ia mafai ona malamalamaina taiala e fesoasoani ai i totonu o tatou nuu aemaise o afioaga e limataitai ai ia ni auala e, ni faafitauli e tulai mai, e le gata i totonu o aiga, totonu o nuu, ia e faapea foi i Ekalesia. O le aoga la ma le ano atoa o lenei faamoemoe, ina ia mafai ona i ai ni auala e fesoasoani ai i o tatou aiga, e le gata i totonu o le lotoifale, ae faapea foi i fafo mai, e fesoasoani ai oe i le tama ma le teine, i le tama ma le tina, ia a o le uso a tuaoi. Aua e tutupu lava mea faapea i le tatou siosiomaga, a o le taua o le tatou i ai o le siosiomaga, o le tatou iloa ona faataialaina, tatou iloa ona tosiina le vaega lea e mafai ona limataitai ai latou, e fesoasoani foi i le mafaufau, fesoasoani i le, i le, i le, i le taialaina o le tino, e faapea foi ona fesoasoani malosi i le mamanuina o le olaga faaleagaga, e faamalosiau ai ia vaega ia e tolu o le tagata soifua, pei lava ona ona taulogologo pea ma faamanatu pea e le Faalapotopotoga le taua o tafatolu lea o le tagata soifua ina ia malosi ma mauaa. Aua o lea ua tatou talanoa nei i le faamalosiau lea ua aumai nei i le taeao, a, i le faamalosi mai o le Tusi a Peteru, ina ia mafai ona fesoasoani le isi vaega i le isi vaega. Aua e taua ia o le mea lea o le galulue faatasi, leaga o lea e aumai fai mai e mafai ona faamalosi e faaopoopo i ai le amio lelei. A, e taua. E, o le agaga foi la lenei taeao, le tatou faasoa aemaise le maimoa mai o le atunuu i lau aga mai i feau ma galuega, o a foi ni tiute o le a e feagai ai, a o i ai ni mea o faavatuia i lou mafaufau, taua ia o le toe nofo i lalo ma mafaufau. E faaopoopo le loto onosai lea i lou manatunatu lelei, i lou mafaufau lelei, e fai ai o ni filifiliga e mautu ma mautinoa. Ia pei o nai vaega ia lea ua toe faaopoopo i le saunoaga tuaimau. Malo faafetai, manaia le faaopoopo Leala. Le vaega taua lava lea e maua se finagalo o talavou. Elaine, ia, tatou le isi lea e faigata tele ona tupu ai le amio lea tatou te talanoa ai. Ah, ia, o le fesili tele lena, aisea? Aisea e faigata ai e? Aua o le upu moni lava ia, e leai lava se matua i lalo o le la nei e aoao sana tama po o sona se afafine po o se atalii i ni amio e le talafeagai. Ae a se vagana le matua ua leaga le mafaufau tulou, ona aoao lea o lana fanau. A o le fesili tele lea, aisea e faigata ai e tupulaga talavou ona talia, lagona ma faalogo i le aoao ina ia mafai la ona tupu le amio lea? Ia aumaia sou finagalo Tilei, aumaia se faasoa tupulaga talavou. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ou te iloa o le tali o lau fesili, o le tonu lalolagi e ta te i ai mo le tupulaga talavou, o lo o siomia i ni faatosina o le lalolagi eseese. E le gata e aafia ai le mafaufau, e aafia ai foi le tino, e aafia ai foi le agaga o le tupulaga talavou. Atonu e faatusa lenei tala i se pei la o au a totonu o se vaitafe fagane, se vai po o le sami e tele. E ou te fiu lava e au i fea ma fea, o le o se umia pea au totonu o le o nei vai a. Faapena le lagona tupulaga talavou totonu le vaitaimi nei i faafitauli. O lo o se umia lava ia faafitauli e matou, e faigata ai lava ona fai ni filifiliga e mafai ona faatupu ai ni amio lelei. O i lenei vaitaimi, e faigata lava ona aua so se taimi lava e vaai atu i le tu agavale po o le taumatau, o lo o tupu mai pea ia faafitauli. Ae o le filifiliga lava ia o le tupulaga talavou, e mafai lava ona laveai e na ia ia na ia. Ou te, ou te manatua lava totonu o le, o le faitauga faaleagaga, e, e fai mai o latou e alofa i le Atua, e, e alofa foi le Atua iā latou, ae mafai foi ona tuu ai foi le aoaiga, a, e mafai ona, ona aoao ai ia tatou. So mo faafitauli, ou te vaai foi o se tū lelei e tofotofo ai ia ituaiga tagata lea i ai tatou, e mafai ai ona tatou iloa le sese ma le, ma le sao. Aua faapea o oe lava o se tagata e te amio lelei, e lelei lava le pulega o lou loto ma lou mafaufau. So se faafitauli lava e toni mai ia te oe, e te iloa lava le fofo e fofo ai ala lou faafitauli, aua o oe lava ia e mafai ona maua le fofo o lou faafitauli. Malo faafetai. Dilene, o le fesili taua lava lea e fia fesili atu pea mo sou finagalo. Aumaia lau faasoa i le faafofogaaga a tupulaga talavou. O le a le faamatalaina e tupulaga talavou o le faataua o le ola o le faaupuga amioatua? Se i se aumaia sa oe faamatalaina, atonu o le faamalamalamaga foi lena a le faataua o le ola, ina ia mafai ona manino ma malamalama tupulaga talavou i le faaupuga e tau o le amiotua. O le a sa oe faamatalaina Dilene faamolemole? Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ou te iloa o le, o le upu lea, o se, o se upu e, e maua ai le amio lelei silisili. O le, e, e lava ai foi le, le poto o le tupulaga talavou. E i ai foi le loto pulea o le ola finafinau ma, ma ia agalelei i le faaleuso. A leai ia te oe ia attributes ia po o qualities ia e manaomia, E le mafai ona e ola faaamioatua a. Aua sa ou le, le, le amioatua, o se, e tupuna mai fafo ai le upu lelei, pe le mea lena sa tau e, e Leala, o le faatupu le amio lelei i totonu o tatou aiga, o afioaga ma ekalesia. Aua a leai se faamalosi o le, o le faatupuina o le amio lelei, e le mafai ona tatou vaai i ni mea lelei o tutupu mai. na o faafitauli lava e vaai atu o lo o tupuna mai i luma o tatou. Tyler. Malo faafetai. Tileni toe tasi lava lau fesili. Aua e te ita. Fai nei lea ua sulufai atu le tupulaga talavou i se fesoasoani a le faataua o le ono. Ona o mea e tutupu ma faafitauli, ae atagia ai, ua mamao le tupulaga talavou lea e sulufai atu ma le ituaiga amio lea. O le a sa oe vaifofo e mafai ona ofu? A o le a sa oe fesoasoani po o se auala e mafai ona e taumafai e faaofi atu le auala lea i totonu ina ia suia ai le mafaufau o le tupulaga. O le a sa oe fofo, aua e faigofie ona e malamalama, leaga lea e te i totonu o le ituaiga tulaga lea o le talavou. Faamolemole. Ia, faafetai lava mo le avanoa. I lou vaai e tofu lava le tupulaga talavou ma le ma le taleni. E a au whangane o te vaai lava o le faatupuga o lou taleni lea po o le pese, o taaloga, e te vaai atu i le naunau o le tupulaga talavou. O lana naunauga, e leai se isi lava mea e focus lava i le mea lea e tasi ia. E leai se isi mea e toe alo ai ia mata pe toe alo lana focus. E gaugau lava ia taunuu lana, lana, ia le mea lea e fimanao ai. Ae a sulu mai la i le ofisa, e faatalanoa ma, ma suesue. E te vaai atu foi po o le a ituaiga taleni la e i ai, fai a ia, e alu faatuputupu lana taleni. O le faatuputupuga lana taleni, e mafai ona ave uma ai lana focus e taleni, ae aua ne i focus i faafitauli, e mafai ona aveese mai le mafaufau i faafitauli ia e tutupu. Aua a, o lou tala, if you focus on your talents, e le mafai ona e focus i se isi mea a. O le mea lava e te naunau e mafai ona faataunuu, o le a tuu uma atu ai lou loto ma lou mafaufau ma lou agaga. Ae a faapea e te lē naunau e faatuputupu sou taleni, lona uiga la, o le a e nofonofo, it's gonna be boring, la e nofonofo ma e vaai atu lea pito ma lea pito, ma, ma faatuputupu ai nisi lagona e le talafeagai. Malo faafetai, Tilei. E i se aso na otegia ai oe tuai mau ae e faaali. Ioe. Oi. Ia malo faafetai tuai mau. Ia, se fesoasoani mai i le mataupu a Tilei, atonu e, e taua foi le faasoa a tupulaga talavou, e taua foi le pitolaau a matua. Ia, aumaia sau faasoa e te fesoasoani ai foi i le taumafai mai. Mai se a, tasi lenei o mataupu e ese le taua tele. Pe a oo ina sulufai atu ia e moomia le fesoasoani i le faalapotopotoga. E taua le malamalama, afai foi e i ai tagata e faigata ona sulufai mai i le faalapotopotoga, a la e ua malamalama ma silafia le ituaiga auala e mafai ona momoli ai e le faalapotopotoga le fesoasoani. Toaimau, faamolemole. Ia, faafetai. Ia, manaia tele le vaega lea na talanoa mai ai le tamaitai talavou lea i le tulaga o lo o aafia ai tupulaga talavou i lenei vaitaimi i le siomiaga o le lalolagi la e siomia ai nai tupulaga talavou. Aua o nisi vaega ua tele vavave le o a tupulaga talavou, ia ae ua tele gese tatou o matua e mafai ona tau taofiofi mai le talavou i le tamomoe lea ua tamomoe ai. E tatau ona i ai ni vaega tatou te galulue ai e taofiofi mai ai le saoasaoa o le o a le tupulaga talavou lea ua i ai. O le mea la e manaomia ai, o le tatou mataala ina ia mafai ona faamalamalama lelei i talavou le amio pulea ia i ona iloa lelei le mea e tau o le amio pulea. Pei ona talanoa le tamaitai talavou, a faapea e faatusaina o se alii talavou po o se tamaitai talavou ua i totonu o le ogasami loloto, a. A au atu e fia alu i le isi itu ua le mafai ona au, a au atu ua na o le, na o le vai lava ma le moana le mea lea. Ua le, o le taimi lena, i le tagata talavou lea, ua leai se faaolataga mo ia, a, ua matua loka atoaga ia e le, e le sami loloto lea ua i ai. A le aunoa la ma se iloa mai e se vaalele e alu ae i luga po o se vaa o lo o fagota, e le mafai ona toe sefe mai le ola lea, a. E faapena foi le tilotilo i ai i le aafiaga lea e aafia ai ia ulugalii talavou ma tupulaga talavou i totonu o aiga ma nuu. A le aunoa ma le tatou vaa faaola matua e mafai ona tatou fetagofi vave atu e sefe mai le tamaitiiti, aua o le isi mea lea e tupu ia tatou, tiga na vaai atu o le amio la e fai e le tamaitiiti e le o se amio pulea, ae pei e aka i ai le isi matua, a faapea, Malie o lau tama a la e iloa, e le o se amio lea e tatau ai. E toe faasao atu la, ua fai si tuai, a, ua fai si tuai. Ae pei ona fai atu, a faapea e nofo lau tama i le loto o le sami e aunoa ma se isi e feiga, o le a le taunuuga? O le maliu. A, a o le taimi lava e te silafia ai ma e iloa ua faia e le tamaitiiti le mea sese, o le taimi foi lena tatou te aapa atu ai e sefe mai. E pei lava o mea nei o lo o o lo o siomia ai tupulaga i le taimi nei, o mea o media, a, mea ia o faaaogaina o telefoni. Ua oo i tamaiti o la ua aoga faataitai, oka ni iPads la ua nonofo mai ma tamaiti, a, le alu a le popoto e ki, ia o le malie o lau telefoni ua ou le iloa faaaoga le mea lea o le aumai o le Google sa le faaaogaina. Ae taalo ai lau grandchild le tamaitaiga le aoga faataitai, pe ke tago atu lau telefoni e siaka e siaki le fale, e fa ata ia na load mai e le kinikiki i totonu o le, a, ae laki lau tago atu siaki, o ata tamaiti, a. Ae ua ou vili mai loa i lona tiga, e vaai le teine lea, a, ia tou faaeteete i le faaaogaina e tamaiti o, e moni o la e o e aumai ata e matamata ai, ae oo lava ina aumai e tamaiti nisi ata e latou te le o iloa, aua la na vaai atu lava, ua augata e alu e fai le tamaitiiti, a, a ua vaai atu ua matua saofai lava le tamaitiiti i le telefoni ma fai le mea e loto i ai, e aunoa ma se laveai ma se fesoasoani. Ae le iloa e le tiga, le tamai tiga laitiiti lea, o le oti le mea lea ua nofo ma tuu i lana tama. A, o lea ua fesoasoani nai e una'i lana tama, e alu e faasaoasaoa lona olaga. A, ae ua leai se galuega e tau taofiofi mai ai le tamaitiiti mai le mea lea o le a fai. Pei la o se tilotilo lena i ai i le aafiaga lea ua i ai le taimi lenei tupulaga talavou, e mafua mai lava o matua. A, e alu fua faatau mai lena ituaiga telefoni faapena e taaalo ai tamaiti ma ae ua le alu e faatau mai le Tusi Paia. A, le mea lea e manaomia i le amio atua, o le tagata e te tilotilo atu lava e fiafia ai e talanoa mai, e talanoa mai ai i mea lelei, a, e talanoa mai ia i mea paia. E seasea e vaai i ana amio e na te alu e fiafia e alu i mea e faafiafia ma mea na. E fiafia lava ia e alu i mafutaga autalavou, e fiafia e alu e talanoa ma faasoa ma ona matua, e fiafia e alu i le lotu. Aua o nisi taimi, o lo o i ai lava ia faafitauli lea tatou ua tatou iloa le Atua, ae tatou te le o faia le mea e finagalo i ai le Atua. A, e moni ua tatou iloa foi faitau Tusi Paia ma tatou malamalama i mea Tusi Paia, ae leai ma se mea o tatou savavali ai ma tausi ai, a, ona o lea e siomia ai tatou e le olaga lenei i faafitauli o le lalolagi, tatou te filifili ai po o i po o i e fai. A, afai la o lou lava filifiliga e te fiafia lava oe ia i mea e sau lou loto i le olaga lenei, ia e uma lava le lalolagi o le olaga lava lenei. Ae a oo mai i le isi taimi e mafai ona e onosaia ma aveese ia mea na e pupuni ai o tatou maka mai le vaai i le finagalo o le Alii, e taiala ma taitai ai o tatou aiga, ia o le a mafai foi ona tulai mai le tatou malosi lea e pei ona aumai i le tatou pese, a, faamalosi, faamalosi. O le ola e faavavau o le taui lea. Ae fai mai o lea ua faailoa mai le tali, o tagata uma lava, lea e aumai foi i le tatou mau, ia fealofani. O le kumukumuga lena o mea uma, a o Iesu lava o le ala lea i le lagi. A, po o fea lava tatou te fai ai, a le aunoa ma le tatou omai i le Alii, e le mafai ona faamanuiaina mea uma lava tatou te faia. Ia pei o lau toe Malo, fesoasoani atu. faafetai, manaia le faasoa Leala. Faamolemole aumai sou finagalo. Taua e tuaimau, e mafua mai lava o matua. A o le tulaga foi lea e sao ai le upu foi lea, o le mea e fai e le matua, e mulimuli ai foi le fanau. O le a sa oe fautuaga i ai i le tulaga lea? O le a se auala e mafai foi ona fai e fanau ia ia fesoasoani? Aua o se tala tautu mai leaga ua tupu. O le soifua ae o matua, vaavaai fanau i le mea sese e fai e le matua, mulimuli atu ai ma le tama, ma le teine. A, faigata lea ona tupu le amioatua lea, ma tutupu ai lava faafitauli. O le a sa oe fautuaga Leala faamolemole e mafai ai ona fai e fanau ina ia fai se galuega fesoasoani foi i matua, ia lagona ai foi la e sese le mea la e fai. Faamolemole. Faafetai. Manaia pe a ou amata atu i lau fesili lea sa e fesiligia ai ia le tupulaga talavou. Aisea e faigata ai ia latou ona latou talia ia le pei o le mea lea ua e fesiligia. Ona toe foi lava lea pei o le tala lea sa faamatala e Tuaimau i le amataga lava o le olaga o le tamaitiiti. Amataga lava o le olaga o le tamaitiiti, e ola aoaoina, aoaiina, faatonuina. Nai vaega ia e tatau ona tatou toe tilotilo i ai. Aua o le, o le, o le, o le manaia ma le faalogologo foi i le faasoa a Tuaimau, o lea na ona taua ia, ia le fanau o lana fanau. Le auala lea sa fai e le tinā, ina ia faafilemu ai le tamaitiiti. Aua e pei ua avea mea faitino i tatou telefoni ia, a, o le, o le tagi ia o le tamaitiiti tuu i ai le telefoni, tuu i ai. A o faafitauli mea ia. A, lea la e fai mai Tuaimau, e alu atu ua download mai e le tamaitiiti ata e mo tamaiti. A, tamo. Ia, o se, o se vaega e, e, e faaafiagofie le mafaufau o le tamaitiiti i lona olaga tuputupuae. Ae o le mea mautinoa, o le aoaoga lena ua e faia i lau tama, O se aoaoga ia e vaai ai pe talafeauga mo ia i le agai i luma i lana olaga tuputupuae. Pei la ona ou taua, e i ai le isi auo e faapea uma le faiga o lana fanau. Taimi uma lava e pei e tagi loa le tamaitiiti, tuu loa i ai le telefoni e faaaga ai. A alu foi la pe alu i se mea, ae mulimuli atu le tamaitiiti, tuu i ai le telefoni e faanofo ai, ae alu i le mea la e manao ai. O le, o le, o le faafitauli lena e tulai mai i ina, a oo la ina alualu loa ua, ua, ua manaomia e ia le mea lea, le telefoni lea, ona tagi loa lea o le tamaitiiti e manao ai foi. O le faafitauli lena la, o le a i ai sauaga e tupu ai totonu. E le gata ina faaoo le, le, le sauaga o le fue paitino, a, a o le a ave i ai ma upu e le talafetaui mo le taimi lea. Le aafiaga lea. Lea e pei ona e saunoa a, lau susuga i le faifeau, o, o, o ni fesoasoaniga e avatu ina ia taumafai e toe feliuliuai ai le mafaufau o le tama ma le tinā. I le amatamea lea na fai mai e le lau, lau fesili i le tupulaga talu ai, aisea lava e faigata ai? Na afua mai i le amataga. E afua mai i le amataga. I le taimi lava na amatamea ai. Ae afai foi la sa lelei, pei ona tatou talanoa i le tatou polokalame masani pea i taeao taitasi, a, aso Lulu taitasi. Afai la sa masani mai ai le tamaitiiti, e i ai le taimi e pisia ai. O le uiga o lou tala, e mafai ona fefaauoai tupulaga talavou, o le tama i le teine, o le teine i le teine, o le tama i le tama. A, a faapea o la, o lau fanau lea sa lelei lava le amataga maiga ma lelei, e mafai ona fefaauoai atu i le isi tamaitiiti. A, ona matau lea ia ma vaai i uiga o lea tamaitiiti, ma, ma mulimulitai ai lona olaga. O le olaga la lea, e tau o le olaga fetosinaai o le talavou. A, e fetosinaai mafaufauga ma lagona, ona ia aumaia laia lea o, o uiga ia, ma faaafia ai totonu o le aiga. Lea la e tatou te faalogologo ai i tatou matua fai mai, o amioga ai na te sau ma oe? A, o uiga o ai na te sau ma oe? A lea na lelei lava le mamanuina, na lelei lava le aoaoga ma mea sa i ai, ae o le pisia lea mai i le olaga fetosinaai o le tupulaga talavou. E taua la le vaega lea le mataitu o tatou matua, tatou ua taua o lea tatou te tauaveina o le tatou tiute faale-tama faale-tina, toe vaai ane i le vaega lea, afai ua pisia, toe aumai e toe, toe faatonutonu. Aua e le pei o taimi uma o le a sao ai pea. E oo foi lava i le va faale-tama ma le tina, e le o taimi uma e sao. A o le taua o le tatou, tatou tilotilo ma tatou vaavaai, afai ua i ai se mea ua faaletonu, vave loa ona foia. Malie. Vave loa ona ave i ai le vaifofo, manu e le i aiai manua ia. Leaga a aiai manua ia, e ogaoga lona tulai mai. A, tatou vaavaai foi lea pei o lea na e fesiligia ia le tupulaga talavou. O le a le faauigaina o lea mea o le amio atua i le mafaufau faatupulaga talavou? E mafai ona ou fesoasoani faapea, o le tu ma lau aga faaatua. O lau savali, o lau amio, o mea uma e te faia, ia ola paia ona tau lea o oe, o le tagata ua amio atua. E te faia o mea lelei, fesoasoani so o se vaega ua ola faapaiaina. O le taua lea ia o le vaega lea ona e manaia o nai fesili e faatupu manatu i le, i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o aga mai foi la e mafaufau le isi tama, le isi, le isi toeaina ma le isi loomatua la e matamata mai, a, Petolo, e manaia foi si la mea, a, i si au fanau pei o lea pei e aga foi i le ituaiga amio lea, toe fafagu ia i latou, a, toe faamanatu ia i latou le taua o le amio lelei i totonu o le aiga, le taua o le galuega fesoasoani, le taua o le faamafanafanaai ma le faamalosiau e ala i lau, i, le, i, le, i lau saunoaga ma lau fesiligia ma lea e te fesili ai, le taua o se isi fesoasoani e avatu e faamalosiau ai i matua, ina ia faatumauina pea lo latou fiafia e mafuta ma fanau, ma ia momoo ia taulau lo latou moemitiga. ina ia faamanuiaina le naunauga a fanau mo le lumanai, ia ae o se tali foi mo latou i le latou tapuaiga. E pei o nai vaega ia lea ua ou fesoasoani atu ai i le tatou laulau. Malo faafetai, ia manatu ua matua manino ma malamalama ia le tatou mataupu aemaise o le faasoa ia e pei ona susu mai le Faalapotopotoga e tusa o le tatou autu. Manatu o le atoaga o lo o i le tofa ma le faautautaga a le tatou atunuu. E to i moana le taumafaiga a le faataua o le ola ma so matou naunau atu tatou te faafesoaai i nisi o mataupu, ia ae a le i ai le tofa ma le faautautaga ma sou finagalo, ia e le mafai ona tatou taunuu i le manuia. Ona o le tatou taimi, ia Leala, faamolemole aumai ia se saunoaga faaiu a le tatou Faalapotopotoga, ia o a foi ni polokalame o lo o alo i ai le Faalapotopotoga mo le silafia e le atunuu. Faamolemole. Malo faafetai, ou te iloa e le toe tele se faamatalaga lea ua uma ona tatou fefaasoaai le tatou laulau i le tele lava o nai vaivaiga na ona faataoto atu, ae o le anofale atoa ma le faamoemoega o lenei polokalame, ia e maua le fiafia ma le ola saoloto, ia tafiesea sauaga ma faafitauli i totonu o tatou aiga, e tatou galulue faatasi aua se Samoa ola saogalemu ma ola fiafia. Ia o lenei foi vaiaso, A na vaiaso, tapena foi le polokalame o le Faataua o le Ola, aemaise foi le Faalapotopotoga ma le Matagaluega o Sulufaiga ina ia toe faaauau le polokalame lenei mo le agai i luma o se Samoa saogalemu, aemaise ina ia mafai lava ona taialaina o lo tatou atunuu i tonu la tatou i nei Upolu. Ia ua i ai foi nai afioaga lea ua lautogia ina ia faaauau ai lenei polokalame. Ae o lo o tatala pea le laina o le tatou ofisa, valaau mai ai so o se vaega e te moomia e te faatalatalanoa faafitauli eseese, ia e ma, e matala pea le faitotoa a le Faatau le Ola 853 ma lona nofoaga i Tamaligi i Apia, e te afio mai, ia pe valaau mai foi e fesoasoani ma tausoa lo tatou avega. Faafetai foi i le tatou lagolago autu i le UNDP Spotlight Initiative i le fesoasoani mai foi i le tatou faamoemoe i lenei taeao Aso Lulu taitasi aua lava le logologo puialii, ia pei ona sao ai foi le fetalaiga a Tuaimau, ia e tumanu ae le tuulogologo le matou logologo puialii pei o le tatou atunuu ina ia tatou ola fiafia. Manuia tatou atunuu i aga mai feau ma galuega o lenei vaiaso, ia tatou feagai foi i le la vaiaso fou i le agalelei o le Atua. Soifua. Malo fetalai Leala. Ia manatu ua faafofoga le tatou atunuu, ausi foi le faafofogaaga a Samoa. Ia tupu le amio matua. Fai mai le faasoa a le Faalapotopotoga, o lau tu, o lau savali, o lau tautala, o lau amio, ia atagia ai le amio atua. Lona uiga, e amio lelei. Ia, o le amio e sili ona nofo lelei i aiga, tafiesea ai sauaga, ae sili ona avea i tatou o se aiga e fealofani ua tino e tasi ia Keriso. Faafetai Faalapotopotoga, faafetai mo le faasoa taua, ia, aua le tatou atunuu ma nisi o mataupu. Faafetai mai lava i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia, o le Laulauafono aemaise o le nofo a tofi ma le mamalu o le Faalapotopotoga, ia, ae sili le faafetai i sui usufono mamalu nei, susu mai ma tala mai ae faaavanoa lo latou taimi taua, tatou faafesoaai ina ia tupu pea se faamoemoe fou, ia, aua si o tatou atunuu. Faafetai nai a tatou paaga, ia, aemaise foi o le maimoaga o lo tatou atunuu. Ia, manatu ua taualuga atu ai foi ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa, e pei ona mafuta mai ai le taeao o le taeao. A o la matou tatalo i le alofaiva o le tatou atunuu i feau ma tiute, lavasiga o lenei aso, ia i ai le agalelei ma le aao taitai o le Atua. Afai ua sala sa matou gagana, Samoa e, matou lava o ni auauna e faatauvaa. Tua atu lava e magalo ai se tautua ma le auaunaga a le EFKS TV, ia aemaise o le paia i le laulau nei. Tatou toe feiloai i se taimi o i luma, ia manuteleina lenei aso ma ona feau, ona o Iesu. Amene.